Pamiarsa, naenin ngandeg sangkaning ngarepin pandemi COVID-19, pawangunan Gedung Buleleng Command Center, BCC, anutin anceng sida kapuputang ring panguntat warsane mangkin. Pawangunan antuk anggaran kontrak 2,2 miliar puniki katureksain nyansan mecikang anutin saking rencana kontraktor. Kepala Dinas Komunikasi, Informatika, Persandian dan Statistik Kominfo Santi Buleleng Ketut Suwarmawan ngwedarang anggaran pawangunan tahap 2 puniki kaulengan ring pawangunan dalam gedung saha sarana prasarana. Manut Suwarmawan, rauhe mangkin pawangunan sane sampun kakawitin daweg 5 wuku ungkuran lintang nyinahang pamargi becik santukan pamarginyane sayan becik saking pangrencana kontraktor. Ngawit saking kawentenan anggaran warsane mangkin, Suwarmawan ngwedarang ngandegang ring pamenuhan panunjang gedung, raris dane pacang ngawigunayang piranti saking ruangan sadurungnyane ngeninin indik kapasitas gedung. Suwarmawan mastikayang yening gedung sane kawangun puniki sida nampung asiki bagian sekretariat miwah lelima bidang ring Dinas Kominfo Santi Kabupaten Buleleng. Dane ngwewehin yening selanturnyane kawentenan gedung puniki ngangkungin kapasitas. Silih tunggilnyane pacang kaanggen ruangan duen Badan Riset Inovasi Daerah Kabupaten Buleleng. Proses itu sudah mengalami kemajuan, artinya percepatan lebih cepat daripada yang direncanakan sebanyak 1,283%. Astungkara nanti ini progres-progres ini bisa bertahan sampai ke depannya. Sedangkan apa yang dikerjakan mulai dari fisik seperti halnya pemlesteran, kemudian aci, rabat, kemudian ada sprinkle, hidran untuk pemadam kebakaran, kemudian ada untuk di, apa namanya, untuk jaringan listriknya atau energinya itu juga sudah dikerjakan. Komang Yuda, Bali TV.